Salam alaikum, Irwan, j'espère que vous allez toutes et tous bien. Alhamdulillah wa salatu salam ala rasulillah. Que la paix soit sur chacun d'entre vous, Irwan. Ce soir, on est revenu dans l'hôpital à Bordenay parce que je vous avouerai que j'aimerais impérativement pouvoir ouvrir un canal de lumière à l'enfant qui était là la dernière fois, qui était retenu prisonnier par les djinns. Du coup, je voulais absolument retourner à l'hôpital afin de lui ouvrir un canal de lumière, lui demander de puiser dans mes énergies et voir si je peux l'aider à clairement passer de l'autre côté, la laisser ici entre les mains de ces djinns-là. Voilà, il y a beaucoup trop de bruit, Juan. Donc je vais essayer de lui ouvrir un canal de lumière. On va essayer de l'accompagner à passer de l'autre côté. Bismillah, la layla trumas mayshay fil ardu wara usma usmi harim. Bismillah ar-rahman ar-rahim. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Salam alaikum. Bismillah ar-rahman ar-rahim. في عضوان السلام عليكم. في حات السلام عليكم. Que la paix soit sur chacun d'entre vous. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Vous vous souvenez de moi ou pas? C'est Jalal. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Qui que vous soyez ce soir, je vous suggère de venir à moi et de discuter. Je suis venu pour libérer l'enfant. Je suis venu pour le libérer des entraves que vous lui avez mises. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Et qu'Allah Azza wa Jal, le Tout-Puissant, m'en soit témoin. Je vous suggère clairement de venir à moi si vous avez, peu importe la revendication à faire. Venez à moi et faites-le moi savoir. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Bismillah, bismillah, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. فينك؟
allez maîtresse. خليك بسم الله الرحمن الرحيم. دومينيك في عضوان. ثلاثة. بسم الله regardez Erwan. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. السلام عليكم. في حد؟ Allez, sors de là. Sors de là, maîtresse. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله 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 بسم الله. Erwan, la porte, on aurait dit elle était soudée. Bismillah, bismillah. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. الله أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. maîtresse. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله لا لا يضر ما اسمي شيء في الأرض ولا السماء والسميع العليم. بسم الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Allez, montre-toi. Fennec. Allez, maîtresse. Bismillah. في هات. بسم الله لا يضر ما اسمه شيء في الأرض ولا هو السماء وهو السميع العليم. أحسنت نفس بلا إله إلا الله. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. C'était quoi Erwan? C'était quoi ça? بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Au moment où il y a quelque chose qui est tombé, Erwan, à l'instant je vous avouerai qu'il y a eu un de ces courants d'air frais. Voilà, il y a eu un courant d'air frais. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
كلمات الهدمات. Vous avez vu, Erwan, bismillah. Vous avez entendu, Erwan? Est-ce que vous avez seulement entendu là? Bismillah, la leladro masmei shay. في الأرض ولا والسماء والسمي هللم بسم الله الرحمن الرحيم فينك هذا متخش بسم الله الرحمن الرحيم وده بكلمات الله التامات السلام عليكم. Vous n'allez pas le croire les frères. Ah, mon Dieu, il y a vraiment une odeur de... Une odeur de chaud, de brûlé. Ah, c'est quoi ça, mon Dieu? Bismillah, bismillah, vous entendez? Benek! Matrèche. Fissout, Erwan, fissout. Vous avez entendu? Voilà, hadem, fissout. Assalamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. يا خليك Vous avez entendu, Erwan? Ça venait de là, je crois. Je suis pas sûr de là ou de là. Par Allah Azza wa Jalla le Tout-Puissant, s'il y a de la sorcellerie, qu'elle s'annule. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'udhu bi kalimatil tamat min sharri ma khalaq. Je vais ouvrir un canal de lumière pour l'enfant, que vous le vouliez ou non. Que ça soit clair. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'udhu bi kalimatil tamat min sharri ma khalaq. J'ouvre le miroir, il était pas la dernière fois. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. J'ai entendu un bruit, attendez. J'ai entendu un chuchotement, voilà, Hadim, j'ai entendu un chuchotement, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Regardez, Erwan. Regardez. J'ouvre le miroir, Erwan. Assalamu alaikum. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'udhu bi kalimatil tamat min sharri ma khalaq. Bismillah. Erwan, j'ai allumé une bougie là. Et là. Dominique, c'est Jalal. Si tu m'entends, écoute, je suis en train d'ouvrir un canal de lumière. D'accord? Je suis en train... Bismillah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'udhu bi kalimatil tamat min sharri ma khalaq. Bismillah la leladro masmei shay. Fil ardi wala was-samaa'i was-samii halalim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Fissout. J'ai entendu marcher, Erwan. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah. Oh, ma lampe. Cette putain de lampe. Bismillah. Excusez-moi pour les grossièretés. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Depuis quel moment elle a hetamat mishalema khalak. La ilaha. Est-ce que vous avez vu ça, Erwan? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Depuis quel moment elle a hetamat mishalema khalak. Dominique, je t'invite à me rejoindre si tu es là. Je t'invite à me rejoindre dans la pièce. Je vais utiliser et je vais concentrer de l'énergie ici. Je t'ai donc déjà allumé 2 bougies de repère. Le miroir, je sais pas ce qu'il fait ici. Si tu veux te matérialiser dedans, c'est à toi de voir. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Vous devez kalamat al-hatamat mishal ma khalaq. Bismillah. Bismillah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'udhu bi kalimatil tamat min sharri ma khalaq. Ah, Erwan, la table. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah, Erwan. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
depuis qu'elle m'a télé tamat mishali ma khalak la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Bismillah la ilaha illallah smishay fil ard wa ra'u sama'u sami'a alalim bismillahir rahmanir rahim ya bismillah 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 ikhwan bismillahir rahmanir rahim bismillah لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم في صوت وانا ولا أحد في صوت ها بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله يا اخوان لا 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 ترى ما اسمعي شيء في الارض ولا هو سمعه سمع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ça m'a carrément démonté l'épaule ya Juan, j'ai vraiment mal, ça m'a tapé carrément fort en fait. فينك بسم الله الرحمن الرحيم بكلمات التامات من شر ما خلق بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم في عدوان بسم الله بسم الله فنك ça appartient peut-être au petit. Dominique, je ne sais pas si tu m'entends. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Viens à moi. Viens à moi, je peux t'aider. Je peux t'aider à rejoindre la lumière. Bismillah. Je peux t'aider. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Depuis que le matin la hetta mat mishali ma khalaq. Ça fait entendre. Bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Ça sent. Bismillah. L'odeur de brûlé de tout à l'heure. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. خليك ما تخاش. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. Dominique, je t'invite à utiliser le canal de lumière. Profites-en. Je commence à sérieusement fatiguer. بسم الله الرحمن الرحيم. اكتب كلمات الله التامات من شر ما خلق. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Rapproche. J'ai du mal à prendre mon air. Non, c'est la condensation de ma bouche, j'ai eu peur, Erwan. Faut dire qu'il est vraiment de plus en plus froid. Dominique, c'est Jalal. Assalamu alaikum. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله لا إله إلا ما اسمه شيء في الأرض وراء والسماء والسميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. Les bougies, Juan. Les bougies. Si Dominique les a éteintes, c'est qu'il est passé. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Fennec.
Allez, Khalik. Il reste plus que vous et moi maintenant. Si l'enfant est parti, vous comptez faire quoi à présent? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. J'ai rangé les bougies, Erwan. Dominique les a éteints, ça veut dire qu'il est passé. Pour le coup, je suis hyper épuisé. Je vous cache pas. C'est Jalal, allez, Fennek. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Je vais pas rester longtemps, Erwan. Je m'assure qu'il est parti. Bismillah. Regardez. Attendez. Regardez. Bismillah, attendez. Est-ce que vous le voyez là? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'udhu bika min tamat mishali ma khalaq. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'udhu bika min tamat mishali ma khalaq. Merci, Jalal. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'udhu bika min tamat mishali ma khalaq. Bismillah. Bismillah, la layla ma ismi shay. Fil ard wa la usma Bismillah. Bismillah. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Faut vite que je sorte de là, Erwan. Bismillah. Par Allah Azza wa Jal, le Tout-Puissant, s'il y a de la sorcellerie ici, qu'elle s'annule. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'udhu bi kalimat al-ahid tamat min sharri ma khalaq. Asattu nafsi billah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'udhu bi kalimat al-ahid tamat min sharri ma khalaq. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Vous entendez les pas? Voilà, comme des talons. Sur Erwan. Bismillah, Erwan. Bismillah. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Merci pour la force, le soutien, Erwan. N'hésitez pas à liker, vous abonner, à nous soutenir. Espérons que Dominique a été libéré de toute manière. Je vais faire une séance de purification pour lui. Qu'Allah Azza wa Jal, le Tout-Puissant, veille sur chacun d'entre vous, vous fortifie, vous facilite. Merci pour la force et le soutien, Erwan. Merci beaucoup pour les prières, les bénédictions, les renforcements, cela nous aide beaucoup. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. N'hésite pas à partager, like, abonne-toi, frérot. Ça donne de la force. Et... c'est encore le palpitant, je vous avouerai. Il y a plein de petits bruits, attendez, je vais sortir du bâtiment, c'est sérieux. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Je vais faire une purification pour le petit Dominique. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.